Ya, ada. Iya, itu katanya ponakannya Brahma sering main ke tempatnya Mas. Si Tata. Oh, iya, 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 iya. Oke. Oke. Saya terserah jero ya. Iya, kena kocok. Kocok kan di pulau. Oh, Jawa. Mau tahu. Karena banyak beli yang ngomong. Sehingga mesti ngelatih bahasa Kawi. Ya, rahajeng semeng, STI Bali, ngawali. Nah, gitu. Ring rombongan. Rahayu, rahayu. Wih, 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 wih. Rahayu, rahayu. Bimo nak harus munyi, degak-degik, bisa Kawi bisa. Sing, tuh, kuluk ke, bo. Latihan sing, gitu. Asal kadang kalinya majalan. Kadang sing latihan, ya, nah. Asal kedang, gitu, jalan. Terus di panggung, gedé, itu kuno. Jangan ada kuno gedé. Aduh. Nggak mau dong, lah, kayaknya tenang. Coba dia saya izin, gitu. Apa nih, kuno? Sing, anu, nah, anu, kuno. Hah? Ini, Sakurian. Ada di Rajo, yo, ternyata tuh, nak. Dodo, terus lagi batuan itu, ternyata dia kena Rajo. Sing ngidang menindas, ya. Sing, nek ada cerita ada dari kuluk tuh, lo. Pasti nganten jak kéné. Nek nganten jak kuluk tuh, Dayak Sumbi. Ya, itu ya. Nek nganten. Ya, gaén cerita cara bodoh lu, Len. Kamu itu. Apa tema PKB ya? Iya, pokoknya. STI Bali ring rahinané mangkin wénten ring Kerobokan jagi ngawali ring acara Manusa Yadnya, mugi rahayu. Sira uning Ida Dané sareng sami sané wénten yadnya. Wénten upacara, ingin hiburan, ingin topéng wali. Tapi malih? Serombotan. Serombotan. Tapi itu topéng wali, bebondrésan, prémbon. Bongkar sumur. Terus? Ada nelang. Nah, STI Bali. Tapi nelang. Nah, kan gitu. Kita menyediakan gamelan juga lengkap, yang talent juga. Tapi rasanya sound system, apalagi tukang keras. Sing spesialis nah, spesialis nah. Muluk-muluk. Ya, itu kan memang kalau bondres kan memang muluk-muluk. Singapadu hadir Bu Jero. Yang kali ini, yéning videonya putus-putus, nika riantukan sinyal mungkin nénten. Karena tiang mungkin berada di bawah sekali ini. Halo, Mom. Halo. Tanggal 24 tuh malam kan tinggal loh. Topéng wali, STI Bali. Oh, yéning wénten kedua yadnya, topéng wali lurus. Sudah karya gitu, oke. Elengin. Si Duri masih bangun. Nginget kal ngigel jani. Jujur, Inggris. Bangun jam 12. Dulu sebelah kamar berbaca. Cari lagi, kena. Ini sepan harus ngencang lagi. Pas jani, mirip apa ya? Oke. Terus lem kurang. Tapi ini mah tahu kan ya? Mula gitu. Mula gitu. Pada sini malu. Malu pada sini malu. Mau malu. Hah? Dua bukan? Pas ya? Mang Ulu lagi menggunakan tato. Nyoba tahun baru iki. Mang Ulu lagi nyoba tato. Ini undang-undang dong ya. Biasa penasaran nak galang ya. Oh, iya. Gede ya. Yang wénten Ulu nak, ulu yang nyelengek. Kerobokan. Hei. Baru, baru. Piatitang sanganing asrama. Anu, ya. Kok caru gedé ciloknya? Oh, langsung dimulai nih. Oh. Ya. Kerobokan api jero Jawa. Kelihatan, kelihatan. Banyak kelihatan. Nak dulu antarkan aku mencari kamu. Ampun, boleh nggak? Nikin yang kali ya, Pak Dinda. Nah, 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 ini, Pak. Yang bocor baru kan. Oh, benar, ya, ya. Benar. Bos ini asal bos sugih, menyamo. Nyamo. Asal bos lacur, ah, kalahin dia mo. Masih sing nanem bukan. Asal bos nak sugih, oh, selak tembok, ya, mas, selalu. Oh. Bagus. Bagus, ngono kéngkén, Bos, kabare. Ah. Tawang asal bos lacur, yo mayu no. Tetep, tetep, nyanan cicilin pipis nyanan, ya. Yén suba ja ada gaé, mara nak lacur manggo. Nah, ya, tuh. Ya, nah, yan tumpek cek abas pabange, gitu. Bener. Manggo ditu ane sugih kan sing dadi. Dadi. Menyi limane. Mawinan raga sing raga dadi memilih-milih keto, konyang atau beraya konyang. Ini kan angkot, kan, tuh, yang ini. Itu bocah keng apa ya kan teka jani beketemuan ye ning samping ngeblek. Benar. Wes teka. Nuangan mai cang ambil. Coba Pak Moy bawa kengken. Engke aja cang ambil kema. Pak. Jadi dia biar cang ambil kema, Beni bingung nyanan apa yang tengah dengan Beni bingung nyanan nyebut cang lagi itu kan lén. Nah, nah, kalau nyai bisa aja kena he. Oke, itu aja, no, apa cang mesune ajum nak cang wawancara nyet. Yén don nyai ajum, berarti nyai melinggih malu. Memukur malu, malu ajum nyai. Oh, mati cang malu. Tekan. Nih. Wow. Jadi, jadi. Nah, Pak Betul. Aduh, Déwa Ratu. Kéné-kéné kan pengayah. Luar biasa. Luar biasa tuh. Inget cang bener. Inget, inget. Para nepuk merajan né inget cang. Apa né keringat? Jak mantan cang juga. Lebih tinggi undang-undang dengan ini. Tegané né. Oi, tuh, tuh pengadang cang suak. Lebih tawang. Ini belum kayak ini. Sing bos keras. Sing, sing belum sakit. Jadi jak bapak dini tuh panak né telu koné mandi. Nah. Ini sisi pules né. Tawang kita cetek masih. Nyak, nyak, nyak. Nyai mulu lu ganjil. Saya kuat nih ngenam cang mati olas. Peguyangan. Guyang. Kremasi. Eh, udah li repot-repot kremasi cang. Dia kan nak wali cang orang aku cita, aku cita nak mulai jegég, aku cita gitu kan. Kita ngomong, ingat yang ni dak mungkin ni kan 2 hari yang lalu. Siap ingat, cang. Aku cita, bukan ni mabuk, gua kan tadi ngomong. Oh, yang mabuk sing ingat apa? Dia nak mabuk kan asli mungkin ada tuh anak. Ah, jujur, mabuk. Mabuk kan kene ngomong, liu bancang yang minum tuh, sak-sak kena sepang yang mabuk. Cang sing, cang biasa makemu ben arak pura-pura mabuk gitu. Sing kan ini. Masalahnya ada teko LPD kok kemu. Wah. Kasih daging pipis. Eh, sekan, sekan li. Kene bancang yang minum yo. Iya. Nah, cang kene pang pesu gen pang kawan cang gen apa isin apa. Siap dipan jujur yo. Bancang yang minum kan, bok bancang bir. Waduh. Bir kuat, campur cang tuh arak, campur cang tuh malin, isin cang masih. Enren nak ketel deh, enren. Sini. Cukup, bo, bir, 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 benar, bo. Hah? Punya apa, cang? Benar. Punya. Nagih, bo, ke sak Bayu. Hei, kene mau bunyi, kene. Li, bai, mabuk, Li. Wah, gitu ya. Begitu. Li, engken sebenarnya kena li perasaan li jak cang. Engken ya. Cita, aku cita, gitu ya. Engken ya. Mula cang sing kain ngajum nah, gitu ya. Mula cang sing romantis. Sujatine nyi nak jegég, nyi nak jegég, nyi nak jegég. Oke, itu ya kayak mabuk. Oh. Ya, nyi nak jegég, nyi nak jegég. Pang nyi nawang nah. Yen cang mati ngalih ja nyi bin, gitu ya. Ya, gitu. Ya, gitu. Yen cang mati ngalih ja nyi mati ngalih kan nulenan, alih ne ganteng, ne cara cang gitu li. Kan setan gitu. Sing ada, ane ada to kene, kene Cit. Yen mani nyi bomet idup, matiang iban nyai ne, gitu, cang. Cang bo sing kuat ngerambang nyai. Jani cang bo kilangan kuluk bo ilang. Kalang bo ilang. Bangkung jumah bo keruran. Jadi kene Li, cek ngaden Li kilangan kuluk, kilang bangkung, bangkung, kilang tugun karang Li, banding Li kilangan cang. Pilih jani to. Pilih. Yen Li mula ngaden kilangan cang, jani balik cang konyang nonton cicing Li mati to idup bin. Cang sing sombong. Orang sayang. Ayo, Ratu, Ratu. Ada yang pergi, no? Ada yang pergi. Eh, demen ati jani ngaturang ayah dini sing keto ya, Wang. Bisa nadak duduk di sing karuan. Demen ngaturang ayah. Nih, bawang nih nutup yang apa keke. Nih mau ciri raga bagia. Inilah mencirikan yadnya tu lalu lalis pemargine raga onyang ajak kedek mawinan ica, ica tu senyum. Iraga pang ajak senyum, pang bagia. Makanya setiap hari itu kita harus ica, harus senyum. Saja. Harus kedek, yen iraga kedek aja menambah umur 1 minggu. Lu. Yen 2 jam, bo 2 minggu. Oke, tuh. Lebih baik awai kedek. Iya. Atah bo rumah sakit. Sehingga ada keto. Sing, jani kan coba nawang, umur laksina. Wisubané mara laksina mara kal dadi dewa Betara. Wah, bangkéto, yén suba nak lingsir kal ngrauh lén tabuh duwé. Nak mula kéto, nak suba maraga tua, nak dabdab pamarginé. Sing idang cara raga ngebras majalan énggal teket. Oh, iya, nak lingsir déwasa kéto. Oh, pajalané. Ai, kira. Anak lingsir. Mangda ledang. Medal iriki titiang sampun nyanggra sapa medal. Kéto, Cik. Ah, negak malu kejep. Cara sing bisa mabasa alus. Sing kéngkén. Gado-gado tadi. Sing di jero-jero nak santai manten. Jangan ngomong bahasa kéné awi. Né bo jero bendésa, né bo né ngisiang dini bo widang di Madura Pura. Jero bendésa ring Madura Pura. Pang sing pelih iraga. Nah. Sabda werti, werti paratnya. Suka Sri Dharma. Terus, sudah, sudah, sudah. Ini, ini. Be careful, be careful. Das, das sing, das sing makiré ulung. Das sing makiré ampun pedas ulung nika. Ari karamanira Pandé Semadura beberaya jatuhing sapa. Oh, oh, stop, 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 stop. Vanessa is very Bobeki, dané nak mula teman Bobeki, seka tabuh, eh. Kenapa? Kok tawang nak lingsir pesu kamal ngurak mesti banget. Benar-benarnya angklung, Icén. Nak kénten simbol semangat gitu. Kangguang nah sing ada korupsi. Nggih, kangguang apa ya, nah. Nggih. Nggih. Pimpinan lahir tuh. Tapi benar. Dingeh orta beling, dingeh orta. Nih, cai meroyek nih, kayak gini. Ngéngkén sing ada gaé listrik, listrik togén kutik. Nah, sing gaé kan, bapak masih demen gitu juga. Oh, bapak kutik-kutik masih. Ya, ya, dadong. Apa buin masan covid pandemi. Benar. Sing ada gaé ngudiang. Ya gawat, ya dadong kutik, kutik. Apanya lu rasane tukar dados apa-apa. Nyak yo, nyak yo Gus Tupat. Oh, nyai. Nyak. Apa Gus Tupat? Bapak ampura, Pak. Jero bendésa, jero bendésa, jero bendésa. Waktu yang bakat nyeriak pesan tiang itu. Wong yang desa saya itu. Kadang saya pesu setan ada apa. Oke. Aduh. Agat sing mapati tapel pidan taén kita balik bungut no bedut. Dorang. Makanya. Ini kenapa apa pesu deh. Aduh, aduh, pidan-pidan dah orang. Otak kadang penyut gentau. Ah. Aduh. Oh, kan apa nih, Cia? Ya, nih, bola ngancan tua. Waduh. Bo fokus ya, bo ngancan gitu. Iya. Ya, walau semata, oh, samur ya nih. Oh, samur. Samur. Lepuk jeneng kene-kene samur. Oh, samur, makanya. Ya, pitui, Pak. Samur. Oh. Ah, yen nyingak ane kene-kene. Ah, iya, kene selat tembok jelas. Oh, no. Oh, iya, lepuk namanya sih, bukan, loh. No, mampu. Sing ya ulian tua pengeranang to sing. Ulian mata bisa ngalih sasaran ada. Oke. Gunan mata apa? Napi nika? Nolih ne luwung-luwung. Betul. Karo baruna kone di bibih. Ne somyang. Gunan kuping ningeh ne luwung-luwung. Oh. Dia gosip kan ningeh, ha? Yen gosip jelek kalah dadi nggih. Bingung benyo yo mah. Saget, Pak. Yen mata lantas. Luwung-luwung balik. Iya. Terus cai bilang, "Belum ke balik kira usah kayu." Boleh balik, balik. Iya. Balik, balik. Nih. Nih, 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 nih. Balik, balik. Mak kayak gitu. Refresh Bibih mesti gitu. Ngeraos kang luwung-luwung satwa. Betul. Kengken satwa luwung to. Liu mangatua yang dunia liu. Ampun, kentan. Tapi lawan iki. Oh, caru niki. Anak, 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 ilah. Ayo, ayo. Nah, ayo, nah, ini kone pangkole ngole, makin Purwodaksina. Iki rasane jaga sapa. Awak titiang Ratu, Ratu Dalem Sidakarya. Riki titiang pinaka duta panjak rauh sakadi mangkin ledang singgih Ratu pang prasida nodya utawi muput yadnyan titiang mugi-mugi. Sida labda karya, sida sidaning don asapunika. Inggih titiang nunas enjing, enjing singgih Ratu. Durus, durus Ratu. Muput sakancaning yadnya pinaka atma wedana. Wus kénten sané maka bébék anggén nyosolin. Wus kénten pungu-pungu. Damar nika ayabin mrika. Upakara sami, praskara, dwiwara, pancawara, nika ayabin. Taler sekar tamak ayabin, wénten tirtanyané siratin. Taler lit sané gading kénten pamarginnyané.